Ja, live starten, men zegt als een dief in de nacht. Heb ik nu pas zin om weer bij mijn lieve luisteraars en mijn lieve volgers, ook al zijn ze stout, ik weet dat ze me volgen in het donker. Anderen volgen mij via een ander. Mijn vrienden en mijn vijanden volgen mij. Ze zijn gewoon verplicht om me te volgen. Dat is een stukje arrogantie van mij. Want naar de hand dat ze mij volgen, leren ze heel veel. Ja, ik ben niet elke dag bezig met mijn, fa den man bo taki a sani, Nederlands e fon mi so leisi yere, a feri tin no go na skoro. Ik ben niet elke dag bezig nanga a informatie omtrent a winti kulturu, a winti geloof, a winti bribi. Als ik niks te zeggen heb, blijf ik liever thuis. Als ik niks te zeuren heb, in plaats dat ik een rommel kom vertellen aan de mensen en de mensen leren er niks van, dan liever zwijg ik gewoon een maand. Maar als ik tenminste schiet, wil ik altijd raak schieten. Dat ben ik. Ik heb geen concurrentie. Men zal proberen om Flo te spelen, maar geloof me, Flo ben je niet. Ik ben gewoon op een eiland. Ik ben onafhankelijk van mezelf. En ik ben slechts arbeider voor de yeye. En als men mij wil beschouwen leki bonuman, moeten jullie het vanaf vandaag uit jullie kop halen. Is letterlijk uit jullie kop halen. Ik hou me niet bezig met bonupraktijken. Want vele mensen kennen het verschil van kulturu, winti, bonu, nanga afkodrei niet. Afkodrei is ver, staat ver buiten cultuur. Afkodrei valt ver buiten winti. En winti geloof is geen leilei. Afkodrei is leilei. Un ferstan? Wan afkodrei na wan lei. Ma wan winti, wan obia a no wan lei. Dus dan mi howpu tak' un leri a pisi dya tempo fosi mi go doro. Èn na afkodrei san den man e moksi nanga a winti, ze zijn afgodisch bezig, leki fa wetiman tongo taki. Dan den man no sabi a verschil fu wan obiaman, wan dresiman, nanga wan wisiman, nanga wan man san e hori en bezig nanga hocus pocus, of wan man san e hori en bezig nanga afkodrei. Afkodrei nanga lei, nanga misleiding. Het is een groot verschil. A obiaman san e meki obia, a obiaman san e wroko nanga winti, a no abi concurrentie en hij staat alleen op een ijsberg. En precies zo ben ik. Want ik had het al gezegd, men hoeft niet te denken dat ze mij bonuman gaan roepen. Dan ga ik boos worden. Waarom ik boos ga worden? Omdat ik geen bonuman ben. Ik heb een geloof waarin ik geloof en ik zie er wonderen. E tyari wonder kon na doro san mi e si. Dati na a winti bribi. Un ferstan? Èn fosi mi go doro nanga mi verhaal, dan mi e yere a sani disi vaak, taki sma e taki: Meneer Flo, ma sma kan wroko nanga yu winti. Meneer Flo, sma kan tai yu obia. Wat was mijn slogan voor vandaag? Den man e wroko nanga sma koni. Den man e wroko nanga sma winti. Het is waar. Het is 1000% waar. En als het niet waar was, zou ik geen live omtrent maken. Omdat mi winti bribi a no afkodrei. Mi winti bribi na tru. A yeye bribi fu mi na tru. Èn dati meki mi taki, afkodrei boto anga winti boto a no a srefi boto. Bonuman boto anga afkodrei boto anga hocus pocus boto anga leilei boto, den alamala splits. A enigste boto san na a tru, na a man san e hori en bezig nanga winti. Winti, a winti geloof, a no a winti kulturu. A kulturu e kon baka te a winti sreka. Baka dati dan wi e go na a winti. Yu ferstan? Dan baka dati wi e go na a kulturu. Un ferstan? Èn mi no o broko en moro gi den sma san e aksi mi steeds dezelfde. Dati wani taki un ede tranga, jullie willen niet leren. Ik zeg het nogmaals, afkodrei nanga winti, un no vergelijk den. A no ala sma san yu si e weri wan bui, a no ala sma san yu si e bari winti e teri nen. Dati wani taki na a weti sei fu a obia. na a krin sei fu a obia, na dati na en geloof. Yu abi sma san e hori den puur bezig nanga black magic. En er is, a media ben span de laatste tijden. En vele mensen lopen met een verwachting. Ik denk niet als ze zwanger zijn. Ze lopen met een verwachting dat Flo, of zijn ze in de verwachting dat Flo iets moet praten over wat gebeurt in de media. Ik ga nogmaals iets zeggen voordat ik start met mijn live. Ik heb het gezegd, als het om roddelen gaat, als het om neerhalen gaat, als het om zelfrespect gaat, toch? Als het om plagen gaat, treiteren, toch? Leugens, dan is Suriname top nummer 1 in het heel Caribisch gebied. Ja, als het uitlokkingen gaat om iemand anders in een hoek te drukken. Jullie Surinamers, we zijn altijd geneigd en loeren altijd een negatief ding van iemand, dat jullie jullie klaar kunnen spelen. Dat heb je niet gehoord wat gebeurd is daar. Ik hou me niet bezig, ik ben niet op de loer om mensen te bekritiseren van hun negatieve daden die zij zelf hebben verricht. No, no. Dus a sani san un wani mi taki over wan mevrouw, ik ga niet erover praten. Want efu un wani mi kari a nen fu a vrouw, mi kan kari en tu. Wi e taki wan sani fu Peggy. A dyesi den sma san e reageri so leki noiti den du a sem sani dati, laten jullie maar. A no wan Peggy nomo de. Ya, a vrouw a no a enigste vrouw san haal so wan sani uit ini a libi. Wie ben ik om te beoordelen? Efu en e go na kerki, ma a e hori en bezig nanga a negatief pisi fu kerki, dan den man taki te syen o kon na yu mofodoro, dan moet je zelf staan voor de consequenties. Efu Flo e de bezig nanga a kulturu, ma Flo e du ondrogron, mi e teki pikin boi, mi e prei zogenaamd taki mi e disi, ma te den sma kon mi e du kwai nanga den, dan te a karma o drai beti mi, leki san mi ben taki, a karma o drai beti mi, dan mi no mus go suku a fowtu na wan tra sma. Omdat te yu e rigeri, yu mus prakseri tamara. A tori san mi wani taki omtrent a vrouw: wie zonder zonde zit, werpt de eerste steen. Ya? Den sma san e kosi so, aksi mi efu noiti den no du en. Den wan san no du en, un begi Gado taki noiti a sani dati kon na un mofodoro. Ma het komt ervan te wi e du sani ini dungru. Dan te Gado bon kan openbaar en gi unu, dan moeten jullie zelf staan voor de dingen die jullie hebben uitgespookt in het leven. Dat was mijn kleine betoog. Dan begin ik met Winti. Tip, tip, tip. Boom. Den man aksi mi fa sma kan tai sma winti. Fa sma kan wroko nanga sma winti. Heel simpel. Heel normaal. Heel simpel. Heel normaal. Het is een beetje gevoelig, maar je weet hoe ik ben. Als het rood is, kom ik niet met de tori van grijs. Bijvoorbeeld, te yu go na wan obiaman in kampu, yu go suku wan bepaalde yepi. Èn a bonuman, bijvoorbeeld, a man na wan man, mi o taki en baka, mi o broko en makkelijk gi unu, ik hou niet van denkwerk. A man na wan obia bari na a man tapu. A man abi wan wroko winti. Dan te a man abi wan wroko winti, bijvoorbeeld, dan a winti san a man abi de gespecialiseerd in wan bepaalde, mi bo taki wan vakmanswerk. A vakmanswerk fu a bonuman dati, na leki san mi ben taki, te a e go fu puru takru sani, bakru yorka, takru sei fu obia, dan mi kan taigi taki yu kan go na a man dati. Te a man taki nyan gwigwi, nyan gwagwa. Te bonu, te obia sani, takru sani hori sma, yorka naki sma trowe, bakru e moeilijk sma, yu kan go na a man dati. Hij is er goed in. A man abi a capaciteit, a man abi a kennis, a man kisi a gave fu, bijvoorbeeld fu puru bakru. Ma te a o go now fu sreka kromanti, dan a man no abi a sabi dati. Yu abi sma, a sma bun ini kotluku. A kotluku, a man na master. Winsi yu kibri yu moni ondro wan karpet, a bakru san e bari na a man tapu of a obia e koti a luku go te ondro yu karpet. Dati wani taki a man e ai krin. Dan te a e go fu sowan man, dan bijna a man dati abi ai fu si sani, ma a man no abi a krakti, want kande a yeye ben tai ini a bifo of den no tyari winti, den man bo taki helderziende. Ma a man bun ini a pisi dati, ma fu a man wroko gi sma, hij heeft die capaciteit, hij heeft de bagage niet, Gado no gi en, den winti no gi en a koni dati. Yu abi wan tra man baka, A man bun, a yeye bari na a man tapu. Efu a e go fu about fu Kromanti, dan yu kan go na sowan sma. A man na sabiman fu Kromanti, a man na sabiman fu Pawinti, a man na sabiman fu sreka leba. Ya, dan yu abi sabisma baka, efu a mus kari kra, a sabi en. Na en specialiteit. Maar ini a winti geloof moeten jullie ook wat leren. Weet je wat jullie moeten leren? Schoenmaker, schoenmaker, hou je aan je leest. Is het duidelijk? Schoenmaker, hou je aan je leest. Dan mi o taigi un sanede meki den man e wroko nanga den yeye fu unu. Un sabi fu sanede? Mi broko en kba taki te a e go fu ingi, a man na basi, a man na bun man, tranga man fu seti ingi. Dati wani taki te wan ingi kon, a na a trobi so a ingi wroko dati mus seti, a man sabi en. Precies so yu abi bepaalde obiaman san de nanga verschillende obia, omdat a no wan winti nomo e bari tapu wan sma. Dan a obia san e bari na yu tapu, kande a man, yu kan taki na wan grootmeester. A kan de wan grootmeester. Dati wani taki a man sabi sani fu ingi, a sabi sani fu apuku, a sabi sani fu Kromanti, a man na algemeen directeur. Yu mus si a man leki wan universeel obiaman. Un sabi te un bai wan universeel onderdeel, a e pasa tapu ala wagi. Dan yu abi den obiaman san abi a krakti dati nanga a bagage. Dan te a p'pa kon si taki a wroko san e kon na mi, a e go fu kati, mi na sabiman fu seti ingi. Dan te a man si taki ingi wroko kon, ma now den sma e kon nanga wan tra probleem, san a winti no de opgewassen daartegen, dan a man na a trobi fu taigi taki, a sani san mi si dape, wan Kromanti de tu. Ma a man no sabi sani fu Kromanti. Èn mi ben taigi un, èn dati meki den frow fu woyo e seri falek. Dan te a man no sabi sani fu Kromanti, dan bijna a man no wani meki a moni gwe. Want a man no, a no specialiteit fu sreka Kromanti, dyebri, den sani dati, watrawenu, a man no sabi en. Dan a man ook de wan samenstelling, a man o seti bijvoorbeeld taki, fa a waka mi kisi wan opdracht, wan top Kromanti kon na mi. Fa a waka nanga sowan sani? Dan un taigi taki go na woyo na sowan umasma. Dan yu taigi en meki a seti wan Kromanti pakket. Dan a sma o seti a Kromanti pakket gi yu, dan yu o wasi a Kromanti wan dei. Sanede yu o wasi en wan dei? Omdat yu no abi sabi fu Kromanti. Dan san den man dati e du, dan toevallig kon taki den man abi wan bepaalde sani fu hori sma na den kampu. Dan kande wan brada kon, wan sisa kon, a sabi sani fu dyebri Kromanti, want a sani fu a granp'pa e bari na en tapu. Dan san yu denki sowan bonuman e du? Dan a man o bow wan bepaalde studie fu kan hori na en kampu, taki te Kromanti wroko kon, dan bijvoorbeeld taki yu abi wan yeye, a yeye lepi, a yeye go a busi, a sabi Kromanti wiri. Dan san yu denki sowan bonuman e du? Dan mi no o taki bonuman, ya, bonuman ben nanga winsi man yu kan vergelijk den na sem. Dan sowan man nanga takru maniri, dan a o proberi hori na en kampu. Dan te a hori na en kampu, dan te a Kromanti wroko dati kon, ma omdat na a man na fesiman fu a presi fu en, na en na a basi fu en presi, na en na a edeman fu en presi. Dan yu o wroko gi a man, dan a man o teki a Kromanti. Dan a man na taigi taki, sowan wroko kon na mi, go a busi go piki den wiri. Ma omdat yu de nanga wan fosten Kromanti, dan a Kromanti fu yu e go piki den wiri. Dan te a Kromanti fu yu, leki ganyakasi, leki wrokoman fu a man, seti sowan watra, bijvoorbeeld, omdat na a yeye fu yu na en abi a sabi fu Kromanti, dan a yeye fu yu o piki den wiri dati. Dan te a yeye o piki den wiri, dati wani taki, dan a man, a bonuman na en, hij gaat ontvangen. Reden waarom, a man na basi, na a man abi a presi, yu e go dape leki kon taki go koti wan luku, ma doordien yu de leergierig, dan a man kon merk op taki yu abi wan bepaalde sani, dan te yu o go fu Kromanti, dan a man na a trobi fu seni yu fu du den sani. Dan te yu piki a Kromanti wiri, dan a sma kon bun, a sabi sani fu batra, yu seti sani fu manengre obia, want kande yu ben kisi a leri dati. Dan na a bonuman dati o ontvang a moni. Dan te a man ontvang a moni, dan a fasi fa a sma o gedraag en, te a langa, dan yu o denki taki na en sreka a sma. No, na a wrokoman, na a ganyakasi. Na a ganyakasi, na en sreka yu. Yu ferstan? Ma a no a man presi. Yu ferstan? Dati wani taki a man abi wan koni e wroko nanga a krakti fu yu. A man abi wan koni fu wroko tapu yu taki bijna yu no man kmopo fu a presi moro pe yu go dape na a man. Omdat a man abi a koni, toch, fu hori yu na en presi, dan te Kromanti wroko kon, dan na yu e verricht en. Ya, dan precies so a e go owktu leki bakru wroko. A man abi wan Aisa, Aisa no e go nanga morsu, Aisa no e go nanga bepaalde tyobo, bepaalde doti. Dan sowan wroko kon now, maki un taki wan bakru wroko kon na ini sei, wan wisi wroko. Èn na wisi den wisi a sma, den pai tin pasi, den pai liba gi en, den pai busi gi en fu pori a sma en libi. Kande wan pusu bakru tapu en wroko den poti sani gi en. Dan yu denki taki sowan opdracht kon na a bonuman, ma a no sabi sani fu bakru. A sani san a man sabi na Aisa fodu wroko, a sabi en. Ma doordien a man e bereken taki ik ga happen. Dan a man abi en wrokoman, dan kande wan tra wrokoman abi sabi, a e kisi wan dyebri a kantasi, dan a dyebri a kantasi dati kan bari puru wan bakru na wan sma skin. Dan efu yu no luku bun, na a sem ganyakasi dati o leri a bonuman fu puru bakru. Yu ferstan? Dan yu o tan dape. Dan a man o wroko nanga a krakti fu yu letterlijk fu puru bakru. Èn yu mus luku taki meestal den man e wani teki fesi. Un sabi taki den sma e seni wan lo privé app gi mi, privé tapu Messenger, e taki meneer Flow, bel me. Dan den man e gi yu tori taki tra bonuman go puru taki den e prei kankan suma, sumani, den e go puru bakru, a bakru e hori den. A bakru e naki den tron anga go na gron. Sanede a bakru e naki den anga go? Omdati bakru sani a no gi yu. Yu ferstan? Dus te a bakru wroko a no fu yu, èn yu sabi taki a boi san de tapu yu kampu, a man abi sabi fu dyebri kromanti, a e nyan en, a e nyan a bakru. Dan a bonuman dati o go ontvangen a moni dati. Dan te a ontvangen a moni dati zogenaamd, dan a gersi leki na en, dan a gersi leki na en puru a bakru. Dat wil zeggen, ze maken misbruik fu den portiboi nanga den portimeisje san de onwetend ini a winti bribi. Begrijp je? Dan hebben ze een bepaalde studie fu den kan hori na den kampu. Dat, omdat die man door moet verdienen. Die man moet door eten. Begrijp je? Dus so den sani e go ini a winti geloof. Bijvoorbeeld, yu de nanga wan bepaalde, kon taki, watrawenu. Watrawenu wroko kon na yu, ma yu na kromantiman. Ma yu no sabi wiri. Èn sanede meki mi e broko a sani disi duidelijk gi unu? Omdati te yu e wasi sma, yu no kisi gruwwiri na yu anu. Te yu o wroko gi sma, geloof me, na a sem versje o go doro. Na a versje san yu ben kopieer, a versje san yu leri. Mi o gi den sma wan pikin tori. Heel lang geleden, mi ben sabi wan sma. Mi ben sabi wan sma, mi o taki mi ben sabi wan sma, mi ben sabi wan sma. Dan kon taki yu nanga a sma e waka, dan wi e go na bepaalde bonukampu, dan wi e waka. Dan kon taki a sma no sabi, kon taki wan sma kon nanga wan pori futu, wan soro bere, wan soro futu. Dan kande yu abi den bonuman san e waka leki owo, e go na tra bonukampu, e go teki studie, e leri. Omdat den man srefi no abi sabi. Den man na bonuman den man e prei, den man e prei obiaman. Trawan abi tape recorder ini den saka, e go kopieer bepaalde taki fu prei eigenlijk leki den na a man. Dan kon taki wan sma o kon, kande un go na wan presi. Dan kande a bonuman o taigi den sma taki, mi abi wan klant nownow de, yongu. A heri klant futu e pori. Pa, yu sabi sowan dresi? Dati wani taki a bonuman go op bezoek na wan tra obiaman. Dan a obiaman o leri a bonuman taki luku no. Di yu kon tan luku, want yu na aiman, ma yu no sabi dresi futu. Yu no abi a sabi fu dresi soro. Dan san yu o du, te yu go na oso, of te yu go na woyo, te den sma e kon, meki den sma tyari dangraman. Dan meki den sma tyari krontoli. Dan meki den sma tyari sei go trow wiri. Dan yu mus broko en, dan yu stampu anga naftalik. Dan te yu stampu anga naftalik, dan yu e tapu en gi en 3 dei. Mi sa wani si a soro wisi dati no betre. Dan a p'pa dati o teki a koni mee san a leri fu a obiaman. Dan kon taki sowan sma, de persoon is meestal op sensatie uit of af. Dan sowan sma o kari en, den kon taki, a leri toch. A teki wan koni toch, a go nanga en kopieermachine, a go leri wan sani. Dan sowan sma o sidon now. Dan kande a sma o gi komparsi. Taki mensen, un mus kon. Tide mi o kari a winti. Terwijl a winti san a man o kari na akteri a man e akteri, omdat yu abi bun furu obia clown. Yu abi bun furu sma ini a winti geloof, den sma na clown. Na leki san mi e taki, ik vind het jammer taki den toneelgroepen san un ben abi, ze zijn aan het uitsterven. yu no man go satramoro a Thalia go luku wan moi toneel. Omdat de meeste obiakampu na den tron, kon taki, yu kan vergelijk den leki Thalia. Dan a man o sidon zogenaamd. Dan a man o kari sma dati zogenaamd a man o kari wan winti. Dan te a man o kari wan winti, dan yere a man no. So, dan kande den patiënt sidon dya, san de nanga soro. Dan a spa o plei kari a winti. Djebe, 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 djebe. Djebe, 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 djebe. So, a winti kon na ede. Odi, odi. Odi, odi a lontu. Zogenaamd na winti. Dan yere no, ha. A soro fu a pikin disi kon teki position. Ma a abi a koni fu en. Na mi den kari p'pa Coney Island. Te yu go fu p'pa Coney Island, dan mi na man srefsrefi. Dan un poti a pikin sidon dya, dan a pikin o sidon yere en. Dan un skrifi te a kel kon na ede. Terwijl no wan kel no kon na ede, yere a man no. Dan un go suku a dangraman. Dan te un kba nanga a dangraman, dan un go teki naftalik. Dan te un kba, dan un teki sei go trow wiri. Dan un si, un e skrifi toch, bigisma. Ya, bigisma. Dan te un teki en, dan un teki en nanga banana blad. Dan un tapu en. Dri dei. Mi sa wani si so wan soro no tapu. Dan so den sma e bribi, den naki anu gi a obia, zogenaamd. Plap, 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 plap. Yongu, werkelijk, a obia bari kon na ede. Efu a soro no drei baka dri dei, ma a no p'pa Coney Island moro. A so den sma e stop. Dan meestal den man e akteri, den man e weti den fesi, den man e hari kruis tapu a gron, den man e du bepaalde sani fu kan gi den sma wan bepaalde bribi. Dan san denki dati er gebeurt? Ya, na wan clown, bepaalde clown. Ya? Dan san yu denki e psa? Dan den sma e bribi ini a man. Terwijl no wan winti no de dape, a man gwe gewoon go leri wan sani na wan tra sma. Dan te a man leri wan koni na wan sma, dan alleen maar stellingmakerij, na fu suku aandacht, dan a man no abi trobi fu du leki na wan winti bari kon na ede, terwijl a man ben kan go gewoon, dan a man piki den sani. Dan a man tai adresi gi a meisje of a boi. Dan yu si tak' sowan winti, bijvoorbeeld, a sma futu e drei, a sma e genees fu a soro. Ma yu abi den clown obiaman. A man o weti en fesi, a man o tai en ede leki Rambo, a man o du bepaalde sani, a man o plei Terminator, alleen maar taki, kon taki. Eigenlijk yu no ben abi fu aksi den sma moni niet eens. Want di a sma pe yu go begi a winti, pe yu go begi a obia, a no aksi moni. Dan yu e teki a koni zelf nanga den sma dati den man e misbruik. Dan te sowan pikin en futu betre, dan yu sabi san den sma o taki. Den ben onderschat a man. Yu no si di mi tyari a pikin go dape. A pikin sortu futu a betre. Dan efu ete sowan soro futu kon, dan un kan go na a man. Want a man na, a p'pa na soro basi, a man na sabiman fu dresi soro. Terwijl a man e lei, a man teki kawagi, a man go na wan sma, wan sma leri wan sani, toch? Dan a man o plei gewoon zogenaamd tak' na winti kon na ede fu a yepi a sma, na wan clown. Ja, het is een levende clown. Dat wil zeggen, yu abi sma, a no abi a bagage nanga koni fu a sani san a e du, maar ze willen mensen blijven misleiden. En daarom meki mi taki a sma e kon na yu leki obiaman, yu mus luku taki, dati meki wan lo fu den bonuman e plei yepi sma, den trawan e don fu nanga winti, e don fu nanga siki, trawan e plei bari bakru, bakru e fon den mars ondro den kampu. Un mus luku taki te a bakru kon, kabra neti, den fada nanga go, omdat san na a moi wan, den no abi a kabra nanga a baka fu a obia fu a wroko san kon na den. Ma a na den man e go alleen om a moni. Het gaat alleen maar taki, dan wan verdienste kon dya. No man, mi no meki a moni disi psa. Terwijl in het werkelijkheid, a man no abi a baka fu a wroko san kon na a man. Un begrijp? Dan sowan sma abi en koni. Dati meki te yu go na wan presi si tak' a bonuman, lai wrokoman. A heri dyari fu a man e furu. Bijna 1000 wrokoman. Geloof me, a obiaman srefi winti no e wroko nanga en. A bonuman dati en vervaldatum feni presi. Dan te en vervaldatum feni presi, dan san yu denki sowan sma e du, dan a e bow wan skoro om en heen. Dan te a e go bijvoorbeeld taki Watrawenu, dan kande wan fu den wrokoman dati abi sabi fu Watrawenu. Want a p'pa abi a koni fu wroko nanga trawan krakti nanga sma winti. Dan a sma o seni taki a wroko disi a fu yu yere, mi boi, dan kande yu kisi wan pangi. Yu ferstan? Of kande yu kisi wan bui san neks no de na en. Yu ferstan? Ma a man abi a koni fu mislei sma. Yu ferstan? Dan te sowan sma later denki taki a de nanga wan bepaalde bagage, dan na a bonuman e ontvang, terwijl no geen enkele winti a man no abi fu a wroko san kon na a man. Dan sowan sma abi en koni nanga en ogri, dan o meki muiti fu kan tai yu fu yu kan tan tapu en presi. Dan tamara of tide of tamara te yu no dape moro na a presi fu a obiaman, dan doordien sma ben si yu dape, dan yu o yere taki vandaag praat je anders, terwijl je ook daar was. Nee. Nee, na a misleiding, a verleiding, a ogri fu a obiaman san sabi tai sma na en kampu. A kwai fu a bonuman san sabi hori sma na en kampu. Dan a man e wroko nanga yu krakti, a man e wroko nanga yu winti. Yu begrijp? En daarom te den sani dati feni presi, dan sma e aksi mi taki meneer Flow, maar het kan toch niet taki wan obiaman man tai yu winti? A man abi a koni wel. Omdat te yu go tapu a man dyari, yu no sabi san a man koti nanga a doti pe a e tan. Te yu go ini wan sma oso, meestal yu e tron lasiman. Te yu go na wan wisiman en dyari, a man e de yu e de lasiman, omdat yu no sabi fa a man seti a takru tapu en dyari. Yu begrijp? Dus werkelijk, den man e wroko nanga yu krakti, den sma e wroko, en het is mij ook overkomen. Ik hoef niet meer erover te praten. Toch? Je wordt op een slimme manier misbruikt bij bepaalde wiskampu's. A no bonukampu, na wiskampu, na wisiman. Want wan obiaman srefi san de nanga trutru obia, toch? A no e hori na en presi. Te a man du wan sani gi yu, moet je weg. Ya, ma a man no bow wan bepaalde studie op, alleen maar fu kan mislei yu. Fu te bepaalde wroko kon, eigenlijk na yu na a basi, ma a dyersi leki yu na wrokoman. Yu begrijp? En daarom meki yu mus luku taki er zijn vele jongeren. Er zijn vele jongeren san de na bepaalde bonukampu, ze kunnen niet eruit. Je moet kijken, wan lo man, vooral dyonki, sma san e smoko cocaïne, sma san eigenlijk ini a no wan fa, na den sma dati den man e hori. Terwijl a man e smoko cocaïne, ma a man de nanga wan bunbun kromanti na en tapu. A man e nyan lai, a man e smoko marihuana, a man na a tanpe, a man ben e seri kranti, a man e seri swa sani, a man na a tanpe, a man e go tan na a bonukampu, te a tan na a bonukampu, a bonuman no abi no wan keus, a na trobi fu hori yu dape. Dan a fasi fa a man o big up yu, dan a dyersi leki eigenlijk yongu, yu e kisi kon kaba, yu no ben gwenti nyan op tijd. A man e gi yu drie maal 's daags. Terwijl, na yu na a heri man na a presi. Na yu na a heri man. En daarom meki yu mus luku taki, te busi pori gi bepaalde obiaman, bepaalde bonuman, san e denki taki den na basi, san e denki taki den na koning, e denki taki den na basi fu trawan, meestal obia no e wroko nanga den moro. Dan te obia no e wroko nanga den, dan san den e du, dan den bow wan groep om den heen, dan na den wrokoman e de leki slaaf, dan den wroko gi a bonuman. Dan na a bonuman e prei leki na en na a fesi, terwijl na den sma san de e tan na a man, na den sma dati eigenlijk de nanga obia na den skin. Ma trawan na a tanpe tye porti. Yu na a tanpe, yu breiti yu feni tanpe. Yu no ben nyan drie maal 's daags, yu breiti yu e feni vier maal 's daags. Natuurlijk, yu no sabi fa a sani de, yu o tyari yu bunbun winti go stotu na sowan obiaman. Yu ferstan? En daarom meki te den teki bepaalde opdracht, yu mus luku taki bakru e fon den mars. Te den puru bakru son leisi, efu a wrokoman no bari dyebri, efu a wrokoman no bari obia, a bonuman dati e dede binnen 3 seconde. Un ferstan? Dus te den man e taigi mi taki man no man tai yu winti, het is niet waar. Den man abi a koni dati fu du dati wel. Jullie worden misbruikt na bepaalde presi. Omdat yu abi wan apuku, wan sma kon nanga sowan sani, apuku fu yu na wan wroko apuku, dan a bonuman dati o hori taki yu no mus de wan man fu yusrefi. Toch? A no gi yu a vrijheid, laat jezelf gaan ontwikkelen en ontdekken wie je bent. Ze gaan het niet doen. Ze willen je altijd onder hun poten hebben. Ik ga het niet eens voeten roepen. Onder hun poten. Omdat den no wani meki yu gro. Yu ferstan? Èn te yu leki slaaf fu sowan bonuman, wan bonu-uma, yu kmopo, yu ai kon opo, dan sowan bonuman, toch, dan a o stroi santi ini tra sma ai. A o stroi santi ini tra sma ai, a o taki negatief fu yu, omdati a si taki yu ai opo, yu no de moro ini a dungru. Dan sowan bonuman dan a e creëer tra wrokoman. Dan a o sutu faya tussen den sma onderling. A no a trobi fu taigi den man taki a man dati na wan takruman yere. A man dati na wan man, na mi sreki en. Geloof me, yu na a winti, yu na a obia, na bari yu e meki. Dati meki Towtyi ben taki, furu fu den na bari den e meki. Yu ferstan? Èn so yu abi den babari obiaman. Èn daarom te mi no abi wan onderwerp fu meki wan sma leri wan sani, kom ik niet live. Ik wil dat jullie moeten leren. Ons winti geloof is geen taboe. We hebben wel clowns in jullie winti geloof. Èn un ontmantel den clown. Èn mi breed taki den sma e sende privébericht gi mi pe den ben de. Ik ben niet de beste. Mi ben taigi un kba taki vorige week mi teki watra, mi begi taki efu mi du wan ogri nanga wan sma, mi mag dede. Yu ferstan? Ma a kan taki mi na wan zelfmoordman, ma di mi sabi taki mi abi 10 schone vingers fa den blaka nanga leki doru. Ma den noiti de poti, noiti de fasi kaka. Un begrijp? Dus mi e opo un ai. Tide of tamara te un si den man e plei taki den man na man. Geloof me, te un go na presi, vooral den yongu pikin, te un tyari un presi go na bonuman, un no meki a man e dropu sani ini un pikin ai. Te un e go nanga na presi nanga na un bonu kampu, un luku fa a obiaman e go om nanga yu frow, fa a e go om nanga yu masra, fa a e go om nanga yu brada, fa a e go om nanga yu famiri. Efu yu si dati a man e meki muiti fu kan hori yu dape, un no go moro. Un o tron slaaf. A bigi winti san e bari na yu tapu, a man o papa a winti fu yu. A o broko a winti fu yu, fu yu no kan de wan basi fu yusrefi. Dati meki den man e taki ini Kromanti, ini wan bobo yenwa, ini wan man na man fu en. Ma te yu go na wan wisi kampu, a man abi wisi, a man abi ogidu, a man abi takru maniri, dan a man o hori yu na en presi zogenaamd. Omdat te winti pori, yu no man wroko moro leki bonuman. Vooral efu yu naki yu eigi glazen bol stuk. Dan tide of tamara je wil door blijven eten, dan ga je een nest creëren om je heen. Dat wil zeggen, na yu e knapu na fesi, maar geloof me, winti no dape. Winti kan dape wel, ma moro furu na acteer. Winti kan dape, ma a no krin sei fu obia. Winti kan dape, a no krin sei fu Kromanti. Na takru sei. Omdat efu yu teki yu bun winti, tyari en go ini takru. Doordien yu ben leri a taal, doordien yu abi ervaring, dan san yu o du, dan yu o plei leki winti dape nownow. Ma winti no dape. Nono, winti no dape. Omdat wan trutru winti no e wroko nanga waya. Wan trutru winti no e wroko nanga karta. Wan trutru winti te yu go na en fesi, yu no abi fu taki san ede meki yu go. A o si yu probleem. Un ferstan? Yu no mus go abi voorgesprek nanga no wan wisiman, nanga no wan bonuman. Want na a sani san yu taigi den, mi sani o ferteri yu baka. Dus mensen, mi e gi un wan tip gratis, suma wani kosi mi, wani kosi mi. Maar ik denk dat jullie toch iets van me hebben geleerd. Ik groet. Fu yu go yere taki Flo e suku trobi. Mi no e suku trobi, ma mi e gi informatie hoe het reilt of zeilt binnen ons winti geloof. Ya? Dus efu un ben taigi mi taki bonuman no man tai un winti, a man, wan ogriman, sabi precies san a mus du fu tai yu na en presi fu yu kan de leki slaaf. Geloof me, je gaat nooit groeien. Soms yu e kisi AOV na a man dyari. Yu barba e bigi so, yu no e bow wan gezin. Yu e tan so. Te a langa yu e si taki yu e tron gewoon. Ya, yu no e abi man, yu no e abi frow. A man no wani meki yu go vooruit. Yu ferstan? Dan te yu puru a bakru, dan den sma e pai a bonuman. Want mi sabi bon, mi sabi sma ook tu san go wroko gi bonuman na Holland. Dan bonuman e sluipen teki a moni na fesi. Dan te a sma go wroko nanga krakti, nanga en krakti go yepi den sma na Holland, dan te a sma o aksi moni, dan a moni ben stort kba gi a bonuman. Mi sabi sani yere, mi yere tori. Un begrijp? Tori kon na mi yesi, èn mi breed taki den sma e seni den privé app gi mi. Bonuman e plei kisi winti dya, dan a e seni trawan go na buitenland go wroko. Dan te den man go wroko, now den ben e suku moni. Dan te den man go suku moni, dan a kel suru, a kel teki a moni kba, leki na en du a wroko. Dan a e seni wrokoman go fow wiri. Wan lo pikin pupubele boi, trawan no e wasi, pikin tingi mofo boi. Den man no e wasi, den man no sabi san, den man no abi wan rein gevoel soleisi. A bonuman e meki, terwijl den boi abi bunbun winti, ma a no wani meki den sma ontwikkel. Dan a e teki den pikin boi nanga den pikin meisje go naki wiri gi bigibigi sma, e pori den sma winti. Mensen, un de na ai yere, efu un no de na ai, un o nyan ai. Ik groet, tot de volgende keer. Ja, ik hoop dat jullie weer iets hebben geleerd. Kort maar krachtig.